Үтүө күнүнэн сахам дьоно! Көрдөрөр уонна иһитиннэрэр Максим Кирович аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээссийэлии үнүбэрсиэт. Балаҕан ыйын сүүрбэһиттэ күнүгэр Судаарыстыбаннас күнүгэр Россия Мин историям историческай пааркаҕа Той хайа туһунан Бүлүү уутун кистэлэҥэ диэн документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Биһиги бу Бүлүү ГЭС-ин муоратыгар кэлэн турабыт. Бу 27 метр анныгар Той хайа һэллиннитэ тимирэн сытар. Биһиги төрөппүттэрбит төттүбүт ууспут онно муоран ыһыталлар. Государствоттан туох да көмө ылбакка олороллор. Хаҥа дьиэ биэриэхпит, баргытыгар дьиэ бэлэм турар диэн буолбута. Ол бу баччааҥҥылыы туох да биллибэт. Дьэ бу кырдьаҕас киһи ытыыран ырыппыт да. Бүгүҥҥү диэри диэти проблема алҕана турар уонна хаамай төрдө диэри туой хайаттан аҕалбыт. Бу киинэни кимнээх оһоллулар? Бүгүн биһиги биэрибитигэр ыалдьыттыыллар Олоҥхо институтун алын научнай үлэһитэ уонна бу киинэ ааптара Анастасия Анатольевна Борисова уонна кинини кытта эбистэргэ тэҥҥэ үлэлэспит Мииринэй эбэҥкилэрин ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ Вера Федоровна Афанасьева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, биһиги оттон киинэ туһунан кэпсэтиэххэйиҥ уонна оттон киинэни ырытан уонна то киинэ ис номоҕон туһунан кэпсэтэн хаҕалыахпытына хайаан даҕаны той хайа туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр сырдатар наада. Дьэ бу той хайа диэн ханна баар сирий уонна бу той хайа проблемата туох хаатарый? Той хайа диэн оттон иһиттэххитинэ үгүс киһи билбэтэ буолуо дии. Тугуй сир дуу, мээнэ хайа дуу инде саныыллара буолуо дии. Ол гынан баран эбэтэр сорохтор тугунан билэллэр. Фестиваль ыытыллар Миннэйгэ, Арыылаахха дии Новай совхозка сылын аайы фестиваль ыытыллар ырыа күрэҕэ. Онно кыттан ыллыыр дьоннор билэллэрэ буолуо. Мин даҕаны ол студеннуһудан истэр этим. Той хайа диэни. Ол гынан баран Той хайа диэн 1967 сыллардаахха диэри баар буола сылдьыбыт бөһүөлэк буолар һэп. Манна 500 киһи олорбута. Ол эрээри били сайдыы буолан, алмаас булуллан, алмаас промышленноһа сайдарын туһугар ол энергия эрэйэр буолан, Бүлүү гидроэлектростанция тутуллар буолан ол хири тимирдибиттэрэ. Онтон үгүс историятын ол киинэттэн билээрин диэн этэбин, барытын онно кэпсии олорбоппун. Уонна буоллаҕына ити туһунан кинигэ бэйэтэ дьиҥинэн тахсыбыта. Билигин биһигэ эрэ арыйбыт тема буолбатах. Холобур, Иван Семенович Бурцев, ким баарта Сэмэн Тумат, Ланкунова, ким этэ Григорьева Августина Григорьева иин кинигэлэригэр суруллубут темачы. Кинилэр дьиҥинэн инник курдук хасыһан инник курдук энтузиастар оҕохтор буолар ичи тема олохтаҕаны умнуллан хаалбыт буолуо тэһэр. Ол иһин ичи материалларга биһи олоҕураммыт, оннотон дьиҥнээҕи оччотооҕу быһыыны майгыны көрбүт дьоннору Вера Федоровна Афанасьева Асиктакан диэн тэрилтэтин нөҥүө, НКО-тун нөҥүө булан оччотооҕу быһыыны майгыны ыйыталаспыппыт. Дьэ оттон бу эһиги эн оччотооҕу кэмҥэ суруналыыскын дии 2010 сыллаахха төннүөххэ 2010 сыллаахха Анастасия Борисова биһиэх университет үлэлиилик кини Кыым хаһыат суруналыыһа уонна Вера Федоровна Афанасьева. Дьэ эһиги бу хайдах бииргэ түмсэҥҥит тандем буолан хааллыгыт? То бу случай буоллаана 2010 сылга ити Бүлүү өрүһэ киттийиититтэн биһиги экологическай общественниктарбыт бары көрбүккүт истибиккит хайдах курдук уубут киттээх буолбутугар ити бириэмэҕэ билсиһэммит бу устаһыдьар командабыт ити Анжелика Матосова Николай оператордаахпыт Николай Павлов диэн уонна ити Настя Алексеева буоланнар бу экологическай движениеҕа сылдьаммыт дойдубутун туһунан хайыһыт диэн бу кыргыттарга кэпсээтэҕим дии той хайа дьонноро мирный бэйэҥ билээн мирнэйгин диэн холобурун кыра эрдэхпититтэн той хайа туһунан кэпсээһин дьоннор хайдах көһөрүллэн туох льготалара суох олорбуттара. Бөһүөлэккэ холобур Хүдьүкээргэ улахан аҥаардара омун-оһуох эттэххэ Хүдьүкээр улахан аҥаара Туой Хайаттан төрүттээх дьоннор буолаллар. Ол тиэмэни хайаан кэпсээбитим кэнниттэн арай биир үтүө күн Настя кэллэ. Кэлэн баран буолла туох диэтэ. Ол мин киинэ уруйуохпун баҕарабын, оҥоруохпун баҕарабын диэтэ. Мин ити бириэмэҕэ Розалия Георгиевна Лаайын кытта билсиһэбин буоллаа бу маннааҕы той хайалары үксүлэрин кытта билсиһэбит мирнэйдэри даҕаны бу Дьокуускай иһигэр баар дьоннор кытта. Ону соһуйа истэн бараммын да диэтим. Уонна ити сразу идьэммин уже кимиэхэ Михалева Розалия Георгиевна Лауруккуттан ити Александр Ивановтуун Николаевич Ивановтуун суут таһаайдьалларын иэн истэбин, билэбин. Ол иһин ыллым даҕаны кинилэргэ дьэммин билиһиннэрдим. Ити курдук саҕаланнаҕа диэти киинэбит устааһына. Дьэ, онуттан бу киинэҕэ Вера Федоровна этэн аһарбытын курдук экологическай хамсааһыҥҥа кытта сылдьар түөт дьон биир санаалаахтар түмсэллээтигит дьэ бу эһиги бу эһиги кигит уонна өссө икки киһи кимнээхтэри ахтан аһардык уонна кинилэр бу киинэҕэ туох кылаат оҥордулар эһиги хайдах биир хамаанда буолан үлэлээтигит Аха, икки экологическай тон тэрилтэлэр бэйэлэрэ үлэлиир тахтара 2010 сыллаахтан. Мин 2019 сыллаахха хэп. Ол авария биир сыл ааспытын кэнниттэн хэп. Ол хаҕана буоллаҕына били дьон өйдөөбөт туох эрэ айдаан бөҕөтө буолбута, пикет бөҕөтө буолбута. Аны түргэнник водоочистной ууну ыраастыыр сооружение туруохтаах этилэр да, ону бэрэбиэркэлии ол туохтар нэһилиэнньэ кытта кэпсэтэ экологтар бара сылдьыбыттара. Онтон 2019 сылга ровно ол биир сыл ааһаатын кытары Кыым хаһыаттан онно суруй диэннэ барбытым. Онно буллаҕына арай чэ хорох улуустарга иһин турбут этэ. Тура сылдьар этэ ол уунураас сооружениелар. Онтон бу Сүлдьүкээр Вера уонна эн Сүлдьүкээргэ буллаҕына уоттара мөлтөх буолан ол ууну ыраастыыр сооружениелар сатаан турбакка турар этэ. Ону кирдээх ууну иһэ олороллор диэн истибитим. Ону хайдах наһаа соһуйбутум. Ото соһуйуом да. Вералыын кэпсэтиэхпин баҕарбытым. Ол теманы өссө сырдатаарыбын Кыымҥа. Ол иһин Булайкин чайдыы барбыппыт кэпсэтэ. Онно ол Вера кэпсээбитэ, онно той хайалар олороллор диэн эппитэ. Онтон ол дьэлээн иһэн санаабытым. Мээнэ телефоҥҥа уһулуохха наада эбит диэн санаабыппыт дии. Онтон буоллаҕына бачча улахан теманы мээнэ инник курдук сыһыаннаһар наада тоһуох дии санаабыппыт. Онтон сразу ол Вералыын тута ол Розалия Михалева, Изабелла Андрееваҕа бараммыт, Александр Ивановка баран ол материаллары ылбыппыт. Материал бөҕөтө кинилэр муоха дьаллар да тоҕо диэтэххэ билиҥҥэ диэри сууттаһа дьаллар кинилэр Онтон арай көрбүппүт темабыт улаата алла, харчы наада буолла. Вера буоллаҕына Анжелика Мотосова диэн журналистын, биллэр журналист, кинилиин билиһиннэрбитэ. Кини бэйэтэ Сунтаар Кириэстээҕэ, ол иһин ити теманы чугастык ылынан, эмиэ көмөлөһөбүн диэн тылланан Асиктакан ынкуотун нөҥүө фонд президентских грантов хоруйбуппут. Кини бэрт грамотнай, онно суруйара олус үчүгэй, түргэн тарҕан. Ол иһин ол биһиги буһара сылдьар темабыт кини хуруйа охсон ол харчы ылбыппыт. 497 тыһыынчаны ылбыппыт. Оннотон налогтаах налогун налога буолла налог ылыллан били 400 тыһыынча онно били ой аны ылан баран наһаа соһуйбуппут элбэх да харчыны ыллыбыт диэн хэп хайдара хайдах соһуйан үөрэн хайдах маны туттабыты билигин диэн онтон үлэлээн киирэн барбыппыт миннэгэ нааппыт дьэ миннэгэ нааппыт миннэгэ мин хаһан да сылдьыбатаҕым бэйэм тааттабын буллаҕа дьэ наһаа да ыраах уонна харчы бөҕөтө баранар эбит 300 тыһыынчабыт таах көтө-көтө барбыта онно булаана ол операторбытыгар эригин Онтон булаана Синет Сахабут диэҥҥэ кыттыбыппыт. Кинилэр конкурс тэрийэллэр эбит, чааһынай, некоммерческай. Арсен Томскай өйөбүлүнэн. Онно 200 тыһыынча ылбыппыт. Онно Настя Алексеева оруобуна хэп, кини бэйэтэ АГИКИга үлэлиир. Научнай үлэлээх экологический активизм диэн. Ол иһин кини той хайалар историяларын эмиэ үөрдэ сылдьар этэ. Оруобуна онно эмиэ түбэһэн ол дьүөгэм эмиэ олох көмөлөһөн бэйэтэ эмиэ ыалдьан ис сүрэҕиттэн ыалдьан оннук төрдүөн үчүгэй баҕайы группа буолан хаалбыппыт. Чөтө бу группа тэнийэн билигин айар бөлөх буолдугут. Ол айар бөлөххүтүн айдуо диэн ааттаатык. Дьэ бу айар бөлөх туһунан онно тоҕо айдуо диэн ааттаахый? Ой. Айдуо диэн наһаа өр токуйдааппыт. Тойтахха барыта билигин ааттар тарҕанан хаалбыттар дьэ. Холобурча сырдат диэн подкаст киһи ону ылбат буоллаҕа дьэ ким эрэ ааттар сулус диэн тарҕаммыт. Ол иһин наһаа өр токуйдааппыт онтон. Дуораан бile ой дуораана Бастаан дуораан диэн дуораан диэн этэ хэп онтон дуораан диэн эмиэ баар хэп онтон ойдуо ойдуо диэн били музыкальный инструмент билэҕитти ону били бастаан маннык үрэҕин онтон булаанна били дьоннорго били тарҕанан ойдуораана буолан барар ол курдук биһиги холобур ичи туох эрэ проблеманы сырдатабыт онтукабыт мээнэ бэйэбит эрэспитигэр хаалбакка дьоҥҥо били өйдөтүү буоларын курдук ойдуораанынан барар диэн санаабыппыт Чото бу киин устарга дьону кытта тиксиһиннэриинэн, онно айан хуолун графигын оҥоруунан үксүн Вера Федоровна дьарыктаммыт буолуохтаах. Дьэ, ханна хартыгыт уонна хас киһини кытта кэпсэттигит? Ото кэрийбит сирбит элбэх. Бастатан туран ханаатахха буолла на общественный начало хаҕалаабыт буоламмыт биһиэхэ ити Талбан диэн көмөлөспүтэ. Кини буоллаҕына бэйэтэ буор босхо массыына предоставить гынан биһиги ынырыктаах айаннар айаннаабыппыт адьана адьана айаннааһыннаахпыт аны бары үлэлиибит бары үлэлииллэр ону субуот өрөбүл бараххан түннэн кэлиэххэ наада буолла дии ол иһин барытын расчеттаан манна тиийэбит манна хонобут хас эрэ киһи бүгүн хас эрэ киһини устабыт диэн барытын эрдэттэн былаанныыгын уонна бу киһиэхэ киирэммит хас эрэ мүнүүтэ устабыт төһө кыалларынан аны кып-кыра туохтаахпыт бастаан камералаахпыт онтукабыт тоҥоор игинчэ бастаан били фонд сүйэликпитинэ студент кыыһа илдьэ барбыт таас сүрэхтэн төрүттээх Катя Мичээр диэн кини бэйэтин ол камератын ылан баран бардахпыт дии уһула онно улаанат ол барбыппытын кэнниттэн дьиҥинэн боростой оҕус камера эбит онон уһулан хаҕалааппыт хас да киһини уһулбуппут гынама ыксыы дьыыппыт аны онно хас сүүбэччэ киһини уһулбут буолахты онтон тахса онно онтон тахса буолуо скорее всего ол онно ханаабыппыт ол кырдьык улахан материал эбит онтон төннөн кэлэн хаччы буларга гин диэн хайаатыбыт үлэлээтибит онтон иккистээн барарбытыгар Розалия Георгиевналаах спонсордар О, бастакы барарбытыгар кинилэр. Кинилэр бастакы эбит аха. Онтон Той хайала бэйэлэр Той хайала бэйэлэр хайаабыттар ол бириэмэҕэ хоккостан эмиэ кимнээх Кондаковалар. Кондаковтар. Биһик саабыппыт ти биле кыджон Хаччыбыт бүтэн хаалбыта хэп. Арай били таах үрөхтөрүн гыраһаталлар, арай хаччыбыт суох. Ону билбит курдук Кондаковтар наһаа үчүгэйдик олох бор босхо проезд бытыын барыта онно тахсан кэлбит. Чэ, короче, Дьокуускайга эрэ төннөр хаччылаахпыт уонна хаччыбыт суох, ол иһин барар кыахпыт суох этэ буолла. Таас үрэх бэйэҥ билээн тэйиччигитэр дьиэми. Аха, инньэ гынан абыраабыттара бэйэлэрэ уже олох алҕаабыттара. Үчүгэйдик это арыйаргыт теманы арыйаргыт наһаа үчүгэйгин диэннэр хайҕаатахтара дии. Чэ биһи эр санааламмыт бараммыт олох түүннэри баран устууппут таас үрэхтэр. Таас үрэх оскуолата. Түүн түүн бииргэ тиийбиппит буолаҕа. Түүн бииргэ тиийбиппит ону кэтэһэн олороллор оскуолаҕа. Бэлэмнэммит аҕай этилэр, улахан махтал истэр буоллахтарына. Олор кэлэн ону түүннэри уонна олох хайаабаккалар уһулуннулар. Уонна хассырда били төннөбүт уонна Дьокуускайга уже таксибыт кэтээн турар. Чэ барыта биһиэнэ ыгым, ыгым барыта туох по полочкам барыта ууруллубут диэбит курдук буоллаа дии. Саната хас сырыыны оҥордугут ачаанньыгыт? Элбэх. Биэс точно баара буолуо дии. Миннэгэ садьыппыт, Сүрдьүкээргэ, Новый совхозка ол эбэтэр Арыылаахха, Таас Сүрэххэ, аны буолаана Светлэйгэ, аны буолаана той хайа бэйэтин иһиригэр бар садьыппыт. Дьэ ити туһунан сиһилии кэпсээрэ тон киинэ көрүөхтээх баар көрбүт дьон билэҕит бу киинэҕэ тон эһиэхэ биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан кистээн хэгэтэн аан хэгэтэн кэпсээтэхпитинэ бу манна бу киинэҕэ дьон ахтыыта эрэ буолбакка бу билигин туй хайа оннутугар турар сири эмиэ көрдөрүллэр ону дьэ бу Анастасия Борисова бэйэтэ бараһа дьон устубуттаах дьэ ону дьэ ол хайдайнаан Бастаан буоллаҕына катер булуохпутун баҕарбыт по плану хааһа онно той хайа олохтооҕун 10-15 киһини дьахпытын баҕарбыппыт тойтахха төрөөбүт дойдуларыгар дьэн көрдөрөр ол эмоцияларын хулар дьигинэн үчүгэй баҕайы буолуохтаах этэ кыаллар дьигинэн ичи этэ этэ ол иһин булана биһи катер булаарыбытча хас да эргэ хорук хуруйбуппут Бүлүү ГЭС директорыгар эмиэ хоруйбуппут элбэх эргэ хоруйбуппут депутаппыт ыарыйын хоруйбуппут депутаттарга эмиэ хоруйбуппут ол эрээри булбатахпыт катер көстүбэтэҕэ онтон аны буоллаҕына вертолетунан тиийэххитин сөптөөбүттэрэ ону хантан вертолет нэһилэ массыынанан тиийэбит буллаҕа дии онтон били барымаары гымпыт уже күһүн буолан эрэр этэ оттон ыксааппыт хоох биир табыллыахтаах диэн хаджыппыт ол иһин гидрологтарга эрийэн тиийбиппит. Онно гидрологтар сулууспалыыр эбиттэр. Ый аайы ый ортотугар онно ый бүтэһигэр дии. Аха, ол иһин түөрт киһини ылыахпыт диэн сөбүлэспиттэрэ. Буор босхо. Ол иһин биһиги дьэ бары тэринэн Вера, Николай Павлов диэн операторбыт, өссө эбии Сунтаартан Клара Иванова уонна Сүдьүкээртэн Спартак Иванов. Андреев. Спартак Андреев. Аха, ол буолан бардыбыт. Икки той хайалыктааҕын ылбыппыт. Онно Вера буоллаҕына хаалан туохха архивтарга сылдьыбыта Миннэйгэ. Онно Алмазный край диэн сиртэн эмиэ урукку той хайалар той хайа фестивалларын материалларын хомуйа хаалбыта. Онтон биһиги ол төрдүөн туохха той хайаҕа айнааппыт. Эмиэ ыраах паай сытар иһэр. Дьону бэйэҥ биллэҕиҥ дии төһө тэйиччитин дии хайдах айаннаан тиийдилэр 93 километр хэп Миннэй куораттан Чернышевскай бөһүөлэк. Онтон Чернышевскайтан устарга хас Дина икки күнүнэн иин диэбиттэр биһиттин гынан баран биһи биир хукканан тиийбиппит. Биир күнүнэн тиийбиппит. Хассырда айанан баран түүн олох тохтообокко айаннаабыттара. Ыас хараҥата тиийбиппитигэр. Онтон ол хасныгар көһүннэҕэ диэ. Наһаа да соһуйбутум. Инник муора туруо, улахан баҕайы муора туруо, маннык сир баар этэ диэн манныкка кэлиэм диэн санаабатаҕым даҕаны. Ол били барыта ыгым ыксал этэ. Онтон онно баран иһэбин диэн киһи итэҕэйбэт даҕаны эбит. Ону онон онно тиэн устууппутугар игинник дьон бөҕөтө көмөлөспүтэ. Ол Чернышевскай главата эмиэ улаханнык көмөлөспүтэ. Людмила Трофимовна. Кини гостиница булан олордор булан онно алҕаан ол эмиэ гидрологтар эмиэ үчүгэй баайтык өйөөн Мирный районун культуратын Онон туох диэн ааппыт барыта табыллан испитэ ол иһин мээнэ тема буолбатах ол аата хайдах эрэ дьон билиэн баҕарар, дьон истиэн баҕарар, кырдьык кыһалҕа баар эбит диэн Барыта табыллан иһэр. Көмөлөспүт киһи наһаа элбэх. Дьон оттон биһи көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бу киинэни тэринэ күүтүҥ, онуттан бу той хайа оннутугар билигин туохтах туох турарын, хайдах буолан турарын көрүөххүт буоллаҕа дии ол киинэ кадрдарыттан. Онуттан эһиги дьон дьону кытта кэпсэттигит. Дьэ ол бу дьон уруккунахтара уонна төһө даҕаны кинилэр билигин сааһыран бардаллар даҕаны иһин биир оҕо сылдьан төрөөбүт дойдуларыгар хаалбыт өйдөбүллэрэ иҥэн тоҕон сырыттаҕа дии өйдөрүгэр үрэхтэригэр ону дьэ бу кэпсэтэр дьону кытта кэпсэтэр хайдаҕый Настя? Онто Вера хата Вераны билэр буоланнар Вера кэпсэтэн биһонча киһилиин кэпсэппиппит һэ мин дьиинэн оҕотоҕун биһи бээбит ол эбит эрэ буоллар санаабар баҕар табыллыһуоҕа эбитэ буолуо һэ ону хата Вера кыһаллан барыта этэҥҥэ буолбута ону мин туох дии санаабытым бэйэм наһаа да оттон урут буоллаҕа дии ол иһин оннуттан дьоннору баҕар этэҥҥэ көһөрбүттэрэ буолуу диэммин дьоннор мээнэ ахтыахтара эрэ дии санаабытым онно үчүгэй иһирэтэ оннук этэ диэн онтон арай дьоннорум кырдьык даҕаны билигин даҕаны компенсацията суох олороллорун туһунан кэпсээбиттэрэ. Билигин даҕаны ол Сүрдьүкээргэ барбыппар уоттара мөлтөх, мөлтөх этэ. Аны уулара кирдээх. Онно аны санаатылар даҕаны ытыыллар. Онно холобур ол той хайа тиийбит сиригэр ол уҥуохтара иҥэталлар этэ. Ол иһин буоллаҕына наһаа соһуйбутум. Бу билиҥҥээҥҥэ диэри истэригэр тута сылдьаллар. Билиҥҥээҥҥэ диэри ол кыһалҕаларын умна иликтэр. Билиҥҥээҥҥэ диэри ол кыһалҕалара туохтара даҕаны төлөнө илик. Ол иһин буоллаҕына, бастаан уһуларбар ыарахан баҕайытык ылыммытым. Онтон буоллаҕына, били системаны сырдатыахха наада диэн оттон ол киһи эмоциятыгар хайаабакка, кыһаммакка ол дьоннору устуохха наада диэн. Биир төһө кыалларынан сөбүлэммит дьону барытын устууппут. Ону киирбэтэ дии. Хороҕо тоойдоххо киинэ кылгас буолуохтаах, киинэ динамичнай буолуохтаах, киинэ кыһалҕанары көрдөрүөхтээх. Ол иһин буоллаҕына биһиги хим биир барыларын уһулаһа тааппыт тоойдохха Биһиги ону киинэ архивыгар туттарыахпыт, биһиги ону ютубка угуохпут, бэйэбитигэр онно харыстан сытыарбаппыт. Оннуттан ким наадыйар булаана ол ол той хайалар сиэннэрин көрүөхтэрэ буллаҕа бэйэлэрэ. Дьэ? Көрүллэр бу. Ол иһин. Онуттан бу устубуккутун дьон хантан булан ылан сөбүй чаҕа кэнэҕэһин? Ото бу эппит курдук фестивальга ыҥырдылар биһигини, ол иһин бу улахан туохха таһаарбаппыт ханна даҕаны. Премьера буоллаҕына бу хүрбэһэттискэ буолла. Бу ноябрь ыйга фестивальга барыахтаахпыт ити Пермь куоракка Горькай студия, киностудия линиятынан барар. Международный фестиваль. Ол онно биһиэхэ бу киинэбитин закрытие фестиваля диэҥҥэ көрдөрүөхтээхтэр. Ой, бастаан бэйэбит сылдьыбыппыт дии. Туохтаан Инстаграмҥа эн туудаҕын укпат этибит. Үлэлиир сылдьар булахпыт дии. Төбөбүт атыҥҥа сылдьар ону. Вася Хлопков, Сардана Осипова уонна Христина Астафьева диэн эдэр оҕолор эмиэ доҕотторум. Бэйэлэрэ ити теманы ой кыдьык кыһалҕа эбит диэннэр Инстаграм районнар еще байтка тупсаран тизерин онно уган ол иһин ичи фестивальга ыҥырбыттара Инстаграм нөҥүө биһи онно фестивальга кыттар ара диэн ханаа да хуха биһи ол атын тойтыкка той хелер ыксыыллар киинэлэрин көрүөхтэрин бааллар кыһалҕаларын сырдатыахтарын бааллар биһи ол киинэни таһаарар ыксыһдьыппыт онтон ол фестивальга ыҥырбыттарыгар Россия таһымыгар эмиэ көстөрө кинилэр проблемалара көстөрө наада. Ол иһин буолаа биһи онно тиийэн көрдөрүөхпүтүн наада. Ол иһин хэтиннигэ биирдэ тахсар. Ойдоо диэн булаарыҥ Ютубка баар, Инстаграм эмиэ баар. Онон онно көрөөрүҥ тахсыаҕа. Оннуттан бу хаста да хатылаан эттибит бу киинэ проблеманы көтөҕөр дии. Биллэн турар бу проблема мээнэҕэ үөскээбэтэҕэ ол эрэн бу проблемаҕа эппиэттээх дьон эмиэ баар. Онуттан бу киинэни уһуларгытыгар эһиги тоҕо бит моһоллору ыарахаттары көрүстүгүт дуо? Туох Этэҥҥэ барда. Этэҥҥэ барда аста үчүгэй. Уһуллубут. Бастаан кырдьык аха хайыр этилэр дии. Бэйэлэрэ той хелар куттаналлар. Куттаналлар эбит ха. Ол иһин миигин эмиэ хэрэтэр этилэр холобур. Вераны даҕаны тоҕо уһуллугут кимиэхэ нааданый диэн Ону тоҕо уһулуһуохтаахпытый? Той таха эдэр даччат эһиги бэйэҕит да дьоҥҥут билиэхтэрин баҕараллар. Тоҕо биһи билиэхтаахпытый диэн. Өссө мээнэ эрэ буолбакка, таах ууну таһыйы буолбакка, кинилэр көрбүт дьоннор буоллаҕа дии. Ол иһин табыллан испитэ, хата барыта этэҥҥэ. Холобур, Сахафильм еще продюсер бар дии биллэр Сардана Саввина. Кини эмиэ олох киинэҕэ сыһыаннаах киһи буолан, эмиэ бэйэтэ өйөөн, көмөлөһөн, сүбэ бөҕөтө биэрбитэ. Онон киниэхэ эмиэ улахан махтал. Бу медиацентр СУФУ эмиэ көмөлөһөн турардаах Юра Борисов олох көмөлөһөбүн диэн уһулан, буор босхо эмиэ кэлэн уһулан хайаан көмөлөһөн. Уонна бу бары ким Анжелика Матосова да буоллун, Настя Алексеева, Вера, мин бары босхо үлэлээбиппит. Туохтаҕын оннук били харчы таһаарар сыаллаах айым буолбакка. Уонна ол харчыбытын барытын киинэ тупсуутугар уурбуппут. Онон бу үчүгэй баай команда тэриллэн, энтузиастары кытары билсэн олох киинэгэ улахан махталлаах. Чэ, ол хаама үчүгэй диэн үчүгэй эдэр оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр уонна буор босхо бэйэлэрин көмөлөрүн биэрэллэр. Оннук да үчүгэй. Оннуттан бу бастакы холонуубут буоллаҕа дии. Бу киинэ тула киинэ эһигитин түмтэ дии. Бу киинэ тула эһиги билистигит, биир ханаалаахтар халгы үлэҕитин эмиэ былааннаабыт буолуохтааххыт. Кэнэҕэһин эһиги туох халсар уонна хайда халга хайдар кэскиллээххит. Тоти ойдуо диэн бөлөҕө халынна дии. Арылла алла үлэһин үлэлиэхпитин. Үлэлиэхпитин наада буолла. Ыарахан таайтахха бары атын-атын бэйэбит үлэлээхпит, бэйэбит ол дьиэ кэргэннээхпит иин буллаҕа дии. Эчи киинэ хайдар хобби курдук ха. Гынан баран ыһырдытыахха наада. Холобур Иван Семенович Бурцевтаах улахан ичи экологтар Мартынов, Тобонов иин курдук үлүө бэйэтин таһаарбыттар онтукалара мээнэ ол быылга хаппатын курдук киэҥ эйгэҕэ тарҕанарын курдук хин биир үлэлиэхпитин наада. Оннотон барыта эмиэ инник көстөн табыллан иһэр ини. Бачча материал баарына, бачча дьон баарына, бачча хамаанда баарына, бачча өйүүр дьон баарына бары биир тугунан. Ол былыргы эрэ буолбатах, хэп тойтохха барыта билиҥҥини кытары хибээстээх. Ол барыта доруобуйаны кытары хибээстээх, ол барыта экологияны кытары хибээстээх, ол барыта историяны кытары хибээстээх, ол иһин биһи билиэхпитин наада. Биһиэри буолбатах дьон билиэн. Биһи диэн ол аата саха эрин дьоно да буоллун да ким баҕарар. Онон ити киинэ туох курдук хэп. Той хайа тематанан бүттэ буолбатах. Баһаалыста ити киинэни өссө ким эрэ сайыннаран оҥороро буоллар, холобур да атын темата таҕыстын да. Научнай үлэлэр таҕыстыннар. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Сөп, онуттан бу ойдуо эһиги бэркэ ааттаабыккыт дии ойдуо диэн онтон эһиги оҥорор үлэҕит кэнэҕэһин оҥорор бырайыактаргыт ойдуорааннанан дьоҥҥо эһэргэҕэ тиийдиннэр уонна туһалаах буолуннар диэн баҕарабыт онтон бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар үлэҕит-хамнаскыт уонна бу киинэҕэ туһунан сырдаппыккытыгар махтанабын оннуттан көрөөччүлэргэ биһигини истэр дьоҥҥо эһигиттэн түмүк тыл курдук бүгүҥҥү күҥҥэ Вера. Ой. Чэ, бу киинэ таххыбыта, конечно, үчүгэй. Дьон өйдүө диэн ханыыбыт. Өйдүөҕэ диэн ханыыбыт уонна. Элбэх бу ааспыкка презентацияҕа элбэх эдэр оҕо кэлбитэ наһаа долгутуулаах этэ. Киинэни чуумпутук көрөн баран киинэ кэнниттэн бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ холобурун билбэт этибит диэннэр мы этого оказывается не знали диэччилэр элбэхтэр бу хайдах манныгый диэн ыйытааччы элбэх отоннук буолбатын курдук бу экология өттүтүгэр бастаан бу бастакы жертва барбыт жертва диэбит буолла уже жертва барбыт той хайа нэһилиэнньэтин курдук хатыламматын курдук баҕарыахпын баҕарабын. Настя? Тон бастатан туран тон киинэҕэ көмөлөспүт дьоннорго махтал. Баҕар ким эрэ ааттаабатаҕым буолуо долгуйан да. Миирнэйдэрбит Миирнэй культура. Той хатитырга баар. Онтон долгуйан баҕар ааттаабатаҕым буолуо. Биир наһаа элбэх киһи көмөлөстө, уонна барыта ис сүрэхтэриттэн. Уонна ити үтүөлэрэ бэйэлэригэр эмиэ төнүннүн диэхпин баҕарабын. Той хайаларга көмөлөспүттэригэр махтал диэхпин баҕарабын. Оннуттан куруук кырдьыга этиэххэ наада. Наар барытыттан куттанан ол оннук саһыара буолбакка. Оччоҕо эрэ биирдэ били кыһалҕа быһаарыллар буоллаҕа дии. Киһи кыһалҕаны этиэхтээх. Ол ону быһаарарга туох эрэ иһин биир хамсааһын наада буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕа бары түмсүүлээх буолуохха, эйэлээх буолуохха уонна оттон кыһалҕа суох буоларын туһугар бары бииргэ өйдөһөн, өйдөһөн үлэлиэххэ диэн. Махтанабыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаатылар. Бүлүү уутун кистэлэҥэ диэн киинэни оҥорбут дьон Анастасия Борисова уонна Вера Афанасьева. Бүгүн биһиги биэриибитин манан түмүктүүбүт уонна хахам дьонугар этэҥҥэ буоларгытыгар баҕарабын.